Mama! Mama! Ath-chruthachadh, alles Bob yn siarad yn da. Chanel. Ath-chruthachadh agus Bobbit picnic? Oh! Chanel! Hoeken op. Sgrìobhadair. Mama! Mama! Cheers. Mommy! Daddy! Gorbacks! Sgrìobhadair, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3. Mama! Mama! Ath-chruthachadh, alles Bob yn siarad yn da. Chanel. Ath-chruthachadh agus Bobbit picnic? Oh! Chanel! Hoeken op. Sgrìobhadair. Mama! Mama! Cheers. Mommy! Daddy! Gorbacks! Sgrìobhadair, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3 keer, hun ga, 3. Ath-chruthachadh. Agus talm Bob! Agus stulm Catriona. Fallam leis. Topple out the Horvax. Bob! Anna? Bob! Ish? Och, Diek! Oper? Sharavant! Fallam leis.
Umlaujiak. Rumnaijiak. Rumnaijiak. NicGilliosa. Nai. Jich. Ujiak. Gàidhlig. Trijiak. Ceirjiak. Kojiak. Siajiak. Shachjiak. Ochjiak. Maijiak. Vichet. Oh. Hmm. NicGilliosa. Oh, Bob! Hallo. Es mische Muzzy. Es mische Muzzy mór. Agus seo an Sgrìobhadh ag Muzzy. Mar sin líf, mar sin líf. Han tachgrasaram. Han tachgrasaram. Han tachgrasaram. Han tachgrasaram. Kloch. Ma. Gleva. Stölum klochgichen. Ovov. Hanne klochgichen tjechan. Han tachgrasaram. Plummerson! Plummerson ma'a! Plummerson! Plummerson ma'a! Je hasho. Plummers ma! J. J ha seo. Chanyelisacum. Bicycle. J ha seo. Chanyelisacum. An carapad spére ag Muzzy. J ha seo. Cloch. J ha seo. Cloch ille. Sé cloch parky. J ha seo. Computer. Sé an computer ag cárvags. J ha seo. Cacht. Wow, agus Jihashin! Jihashin! Gwac. Gwac bicycle. Mar sin leif. Je hasho. Plummers! Ich! Ja, hanich. Hatele Muzzy plumatan. Ool maha! Old? Ich! Ja, hanich. Ja, hanich. Hatele Muzzy uvan. Ja. Hatele Muzzy shell. Agus hatele Muzzy shin. Seo. Sin. Show. Shin. Seo. Sin. Hatelum shell. Agus hatelum shin. Hatelum shell. Hatelum shin. Hatelum shell. Hatelum shin. Aha. J ha shin. J ha shin. Joe! Shin. Shell. Cloch parky! Cloch perky. Sé!
Clochas an carichin. Hanne klochkichen show na. Hanne klochkichen show gleva. Anam, Eh? Anam. Jay and Tanama ha Muzzy. More. Muzzy more. Ish. Gleva. Follow flesh, follow flesh, follow flesh, follow flesh.